Kardom Karbi Anglong arat don atum langtha jo, laso atovar la gari a-weight a-ton pen la tovar capacity melai le ajok. Lasi ilitum Karbi Anglong arat ilitum lang-ik tha jo. Jo la abangke pu abangke koi dakdak detlo jo. Neli paklangpo lapen ke jo la abangke pura athaksi kachophere amat alanglitum abang la kopulo ma pupo, JCB pen kurisi athak ekdom pakoi kling seta lake ilitum pu phurlo. Jo phurlo pulo tangte lake ekdom klong kelelo. Lasi ilitum lason pulo tangte kopulo ma. La PWD department atum sitame labangso alanglitum chelang tha. Public atum rat atum akar-i ningkan ko-an pen lone labangso atovar kehang. Sitame ilitum sorkar abang ilitum aphan eraplo. La erap tangdet aphi alanglitum ali kelongji ke banghini kethom atum. Ta ilitum ke laso atovar kelong thuji aphan ke mo ningkan kep ingkoi aphi pulo tangte kopulo. Lasi labangso abangke klemkledet si keme. Non ladak la neli hem adung jong amalo lake. Lapen ako dothulang. Hala Amlong parai la dolong keparjong sitame hala dak ta ekdom koi dakdak det karvar. Lasi labangso abang ilitum kosonsi keviji ma, lake ilitum Hamren arat ilitum lang-ik tha. Jo. Ekdom atumi he, koi dakdak det la harlong elok kepon atum he. Jo, tovar langtha. Dak ta koi dak lapen hu la nanghem apar datlo ke. Hala karvar along he. Hadak ta koi daklo mati bisa. Di, ta itum laso tovar kelongdunji aphan ke ilitum la ningkan kep ningkan ingkoi aphi si phong veji. Ta ali kelongji ke inut banghini vet. Ali alap kelangdun un-e pu alam ali he. Lasi la capacity a-ton ateng pensi alanglitum suli nangji pulo. Lasi laso abangke neli mathadet abangke heno bon pusi kematha. Jo. Ekdom heno pin. La neli hem adung lo. Lake kopine kepitap kita kalilo jo. Jo. Lang-ik tha. Lang-ik peme tha. Jo. Laso turning pik kethan ke kevanji abang 14 saka, 16 saka pon ke ho pan turning than un-epo. Jo. Lasi lapu pulo tangte kopulo. Ladak det kali neli ladak ansi nangpaklang chotlo. Hala Amlong parai jong la dolong karvar dak ta koi daklo. Si lason thakthak si ladak ason ta lapulo mati pisar jo. Jo. Ladak ke ekdom avepinlo. Pulo tangte laso atovar mo ilitum ajak keding kosonlo kedam longpo. Lasi labangke kadokave Karbi Anglong arat sitame lason abangke neli choningrilo. Business klem nangne pu aphan kali klem nangji, tebon sita jo. Non ason pulo tangte laso atovar ke itum ke tongtong longlelo. Sorkar atum sitame la ilitum aphan det kali mati di, kaprek kaprek lang nangkok. Jo. Laso jo sonson koi dakdak detlo mati jo. Enelo. Lalo. Lasi lapu pulote heno dakji pu alam neli abang kaprek kali ho. Ante kardom dei Karbi Anglong arat ho.